ding ah i hih bangbang, a pulakte i gen bangbang pen a atte na a at ding ahi mah bangin ah, hong paite i cih bang hi lo in ah, a inn sunga ana omte i gen bangbang a ki-record ding ahih manin ah, Zomi na cih pipi a dang khat peuh ah ana kigelhsak le tua pen bel hausate tung zong kikhia thei ding. Tua khit ciangin ah, phone number zong om kha in cin, tua phone number pen koi teng lian ah om hiam, tua den ciangin ah na zong kik dingin, tua a kisam a le zong phone zong kisa thei ding hi. I laihawmnate hi tua a tawpna nihna mate, tua sungah om ngel in cin na na zong leu cin, thu khat la khat om a, nang i deih bang ahi lo minam min ana kiguan khak a le tua phone number na na sam lian un ci. Tua pen bel lau nading om lo, hangsan takin ah i genkhiat ding kisam ding hi. Tua hi in ah, hih 914 i gelhna hangin, ahih kei leh Zomi i kicihna hangin ah, hausa upate a ding ahi zongin, ahih kei leh kumpi nasemte a ding ahi zongin ah, kumpi lam tawh kizomna, sumzon paizonna a nasemte a dingin ah bangmah patauhna om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh hih suakta taka i minam pulak theihna pen ei lam pana i nget tawm hi lo a, hong pulak hi ahi mate, hih kumpi lam panin ah, a sang lam panin ah hong kipia suk hi theihna mate, rights, dena hi tanga i nei ahi, rights mate, Zomi national rights. Mi khat i hih theihna, mi khat i thuneih theihna pen bel i kumpi in ah zahtakna tawh tu a hong pai ding census ah deih bangbang, hihna bangbang pulak thei ding cih ahih manin ah, kumpi nasem ahi zongin ah, hausa upa ahi zongin ah, kumpi tawh kizopna, sumzon paizonna nasemte a dingin ah nasepna ah bangmah hong sukha lo ding hi. Tua banah hih 914 i kigelhna hangin ah gamdang mi suak ding i cih mawkmawk pen ahi loh banah, hih census mahmah, i census hong dotna ah zong, mat pongten pen bang nam hiam cih dotna zong om ding hi. Banah ei pen gam i mat pongten neihna tawh Kawlgam mi i hih banah, Kawlgamte i neih ahihna 1984 a bawl uh, citizenship law, hih gam mi hihna upadi ah bang na gen hiam cih leh, hih Kawlgam sungah gam mi ahi ding pen, ahi dingte pen, gen 1824 ma a ana teng sate i suan le khakte hi ding cih zong kihel hi. Tua hi ciangin ah ei pen i pu i tena i gen mah bangin ah i pu i pa khang pen kum 500 bang a sut theite hi hang. Tua hi ciangin ah tangthu tawh zong, tuanthu tawh zong hoih takin ah kiciamteh in ah, a diakdiakin ah, kei hi kong gen thei a, Cimnuai i cih pen 1420 hi in ah, tua 1824 ma kum 400 val bang pen tua ma pekin ah ei pen bel ana teng luate hi hang cih tangthu tawh zong kilakkhia thei hi. Tua hi ciangin ah i Kawlgam mi hihna pen bel bangmah in ah hong phiat thei lo ding, laikung laidal mun khat tungah lai at ziau in ah hong phiat thei lo ding. Tua banah, gal kido in bang in i hi tak phial zongin ah ei pen bel hih tengah ana teng sate i hih manin ah, kuamah in ah i gam mi hihna pen hong sutkhia thei lo ding hi. Tua banah Zomi i hih manin ah minam dangte sangin ah niamzawkna zong hi tuan lo. Zomi a kici lote sangin ah zong, i gam mi hihna a neuzaw zong hi tuan lo. Hih citizenship law sungah minam hihna tawh gam mi hihna pen bel bangmah kideidanna om lo ding hi cih pen bel, ei gen mawkmawk hi lo in ah upadi law sungah om ahih manin ah kuamah in ah Zomi i hih manin ah hong kinenniam ding ahi zongin ah hong kinawlkhiat ding, hong kinawlkhin ding hi cih pen lau nading om lo hi cih le tuni in ah hong pai mimal kim khat ciat, hih bangin ah, na hunte uh hong zangin ah ko, a thei zaw hi tuan lo, a tel zaw hi tuan lo, khat le khat, bangci dia kilawmtatna nei dingin ah hih tan hong pai manin ah, na vekpi tungah lungdamna hong gen nuam ing. I gen sunsun a hoih om le i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen.